Hola chicos, he ido de aquí. Y aquí está un invitado especial, di hola. Hola. Y vamos a hacer una fogata. Bueno, los hechos. Bueno, vamos a recolectar cosas de, ¿cómo se llama esto? Secas. Ya está aquí algunas cosas secas. Y pues pones cosas y préndelo. ¿Ven? No prendas ese, prende el periódico primero. Aquí. ¿Eres sándwich? Nope. Cuidado. Sí, bien. Ya está el fuego ahí, tantito. Y una fogata. Lo logramos. A la primera. Algún día vamos a hacer una competencia contra alguien más de hacer un pollo. Así. Pero por ahora, esto es lo que hicimos. Suscríbanse al canal, chicos, si les gustó este video para ver más videos y esas cosas. También suscríbanse a Bermuda Everything.